jhâ' rèng dâ' padâ, Roger. Bâlâ. Berarti sowarana ghulâ padâ bân Sembara. Ngara'. Korèng. Dâ' padâ, bânnè pas padâ dâ' padâ. Jhâ' rèng cèddhâ' nyamana neng modulasi nè bânnè neng HP. Ganti. Oh, osa nyamaè, korèng. Pasèra ka'dinto, Roger? Sè biyasa. Absen. Tokang absen. Tokang absen. Oh. Ngèrèng pas. Mas Indra, korèng. Firman. Selera nyèng lopot. Ya, kejut kan jadi torokan sèttong. Ngèrèng pas kendalikan mulai ta' jân salbut, Roger. Ngecek kene kan, ngecek. Mateppa' anu bâri' nè, mateppa' anten bâri'. Dicek ghellun kendalikan. Tako' bermasalah bâri', korèng. Jân saè, Man, jân saè. Steri rè, polè. Mateppa' bâri', Bang Amar. Alhamdulillah, èrabuin kanca. Pas dâteng bâlâ'-bâlâ'ân, pas naè' laju. Apa? Naik ke mana? Fir, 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 Fir. Oh, èlok toto', èlok toto'. Fir ngolok. Kèding tadi, Fir. Pon. Kèng salameddhân. Mènè ta' rebbhu polè. Al-Barokah konè'en. Sèng bârâ', Bang Amar. Aèng ghun èthok-sotthokaghi, soro konè'. Nempo rebbhu polè biyasa. Dokter ondong, Pak. Nangis ora lè. Kèrèng, Pak Amar, lanjut, Pak Amar. Lanjut, Bang. Bân anu, kaoppet. Lanjut, Pet. Konè'. Mon rèng tèmor pas dâteng laju naè' wah ka attas. Amon lon dâggi' Al-Barokah soro. Ta', ta', ta'. Ko' entok. Oh, sapa ra? Tatangghâna bâ'na mè' ta' toman on, to? Anu. Kode la awir. Di BL. Gimana, Mas? De la anggo. Bâdâ bâli. Oh, bânjâ cangko mè' songkan sè dâ' remma. Tadâ' bâr-kabâr. Èngghi, Pak Zoheb, ya torè, Pak Zoheb. Pak Godang, Pak Godang. Oi. Kèding nèng Pak Godang. Kèding, kèding. Sabidhâk. Nyoba Pak Godang, ojhân aja. Pep, ma, è lembâna tadâ' ojhân. È Gending rajâ ojhân. Ai. Tadâ', tadâ', è lembâna. Oh, èngghi, èngghi, Pak Godang, pokok maso', lanjut. Ngèrèken Pak Godang. Nah. Dhika ta' ngèdhing sè la nyaodhâng. Firman ghun bulâ, bulâ ghun Firman. Kèdhing Pak Godang, berarti, oh. Jârèya Bu Nawas tang-tang aktif. Bu Nawas pèra' gu-lagu kan, to. Jawab, Man, Firman, jawab, Firman. Godang. Awas, awas. Ka'dinto. Kèdhing, Fir. Kèdhing. Sabidhâk ka'dinto. Bercampur dikat. Kèdhing ka lembâna. Lo, Abu Nawas, dâ' Abu Nawas. Coba Jason jârèya log di bârâ' la ka monitor. Jason sapa? Iyâ, Pak Haji Hasan, Jabas jârèya la ka monitor, la ka cong-ocong, pengendalian bagian lao' iku. Pak Haji Hasan, elektronik. Bâdâ Pak Haji Hasan, Pak Haji Hasan. Adâ' èmo bânto ghun ro mèkkèrè bâdâ, Pak Haji Hasan. Adâ' ghun tao ghâjâlâ orèng. Co-ngoco orèng la ko' coba mon bângo bângèn bân. Ma' selalu monitor, ko' noro' jârèya. Monitor terros jârèya tiap pagi. Bânnè ghun tiap pagi. Engko' kol 1 lè-mellè dâ' essa' mellè keramik. Jhât bânnè ngèdhin anona jhât mètongna pèssèna, ro. Jhât rangkana tangan, jhât. ghu'-bengko', ngèrèng dilanjut polè. Bâreng lembâna jârèya malè ghu'-bengko'. Padâ lembâna Firman, lembâna iku. Pak Ghedhâng lembâna. Bagi ka Kè Amar. Kè Amar dikendalikan, Kè. Kamma sampèyan? Mè' salbut mon dhân ghulingngaghi buru kassa' pas salbut, Pak. Padâ, padâ bhâi. Èngghi. Begitu, anu, kan seputar ghâllu ka sampèyan. Sampèyan jhâ' pagghun lako jok malolo. Ento, sèrèng pagghun jok malolo. La, takar pegghâ'â ghâllu ghândhi. Pong-pong ghi' karatu ghândhi. Ajâr. Bilâ raddhu malemma? È Murdajana, ma' wa' kancana kaoppet, tokang tebbhu, tokang tebbhuna anu nèngko. Èkobâi bi' saya, adâ' mèsem, ghun. Pasèrèng, Bang. Mol. Itu bân, anu, napa ya? Napa nyamana? Banjarin itu. Dâri Bita'al. Mol, tokang sè neggu' anu, Caldin ghândhi. Di Andin. Èngghi, mol Patumbu'an. Mol Rombi Bârâ'. Èngghi, adâ' pas anu, Jât. Teka' ya, Jât, gambus, ta' bisa mangkèn, kata, Pak. Pol ngara, Banjarin, Jât. Ma' jârèya ghândhi ta' noro' can ghulâ. Ki Kalangkong, ngèrèng. Ya, Taren, standby timin. Masih bâdâ rekan è bingkèngnga. Dan ghulâ akan melanjutkan sampè' 5.30. Ngèrèng, kaator polè è bingkèngngèpon Mas Opet. Assalamualaikum, Ki Amar, Talaga ghândhi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Talaga iki terpantau. Kèng kaloppaèn kènto ka operatorèpon. Pasèra ka'dinto ghândhi? Oh, èngghi, Ki Amar. Pangandiyan, Ki Amar, ghândhi. Masya Allah, ma' sowarana cè' ngodâna kèyan, Pak, pangandiyan. Èngghi, alhamdulillah, saè sadhâjâ. Untuk Pak Pangandiyan sè bâdâ è Talaga, salam dâ' ka, anu, dâ' ka bapa' ghânèka sè bâdâ è Tin. Ghândhi. Ah, jârèya èngghi. Aladin. Èngghi, Ki Amar. Èngghi. Tinggal dilanjut, cuman bergabung sè ka'dinto, Ki Amar, ghândhi. Korèk mator sakalangkong dâ' ka Pak Pangandiyan. Sotya gabung pagi mangkèn. Ngèrèng kaator standby timin, è bingkèngngèpon Pak Pangandiyan, kaator polè. Assalamualaikum, ya, Al-Karawi. Bergabung. Dua stesen benturan, semuanya sulit kami pantau. Mungkin bâdâ rekan sè bisa membantu, silakan. Anèka, èpèrèng, ya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi sè pertama, tidak jelas operatornya, tapi salamnya bisa terpantau. Tapè mon sè nomer dua, aduh, ampon kènto. Toron dâri dâjâ. Begitu sè akasebbhut Bang AR, korè'. Baik, ma' sajân sehat sowara ghândhi. Marè sempo ghândhi. Marè sempo. Èngghi, Ki Amar, mator sakalangkong. Nanti menapa? Tetep padâ saè, mongghâ padâ saè ghândhi. Ampon, cè' saèna ghândhi. Cè' saèna ghândhi. Alhamdulillah. Mongghâ pèra' jembhâr mèreng kabhâr jhâ' padâ saè ghândhi. Korè'. Lanjut, kaator, nyarekan. Mator sakalangkong, KR. Jâgâ, jâgâ laku. Itu, kayak tampil leso. Ki Bang AR, mator sakalangkong, salam dâ' ka sadhâjâ keluarga sè bâdâ è dâjâ. Ngèrèng kaator polè. È bingkèngnga Bang AR. Masih ada waktu 4 menit untuk masuk absen pagi. Assalamualaikum, anak jalanan, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua station terpantau bagus. Pertama, Anak Jalanan. Kemudian disusul belakangnya Bang Hosen, Cibaduyut Baru. Untuk Bang Hosen, standby dhimèn. Èngghi pasèra Anak Jalanan ka'dinto, è ka'dimma posisièpon ghântè? Anak Jalanan posisina bâdâ è Lenteng Bârâ'. Gitu dengan operator Piki-Piki. Iyâ, jârèya apa-apa nyama. Oh iyâ, engko' enga' saya. Karena nyama Anak Jalanan, polana bâdâ neng è pèngghir jhâlân, korè'. Korèk gantè. Rajâ rèki, tas kakang Mas Piki. Pola mè' anu, bâdâ kaparlowan neng è frekuensi, ngèrèng kator untuk Mas Piki. Assalamualaikum, ikutan. Bukaan la ngala' mon Anak Jalanan. Mètong motor sè lèbât ghâllu. Èngghi, ganggu. Sè mènèko tasbih. Èngghi, tas kangkong, Mas Piki. Ngèrèng kator dhimèn. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hosen sè bâdâ ru-bâru. Betul? Puniki Bang Hosen, ampon kapèreng panjhennengngan saè ghellâ', cuma sakejjhâ' benturan sareng Mas Piki. Nah, yang terakhir ghi' buru pasèra ka'dinto. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, pasèra operator? Hai, Pak Amar, Ipong, Pak Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Ipung. Mas Hendri ya, sebutan ghâllu Mas Hendri. Mas Ipung sè Kalianget, korè'. Korèk, lanjut. Kobâsa, kobâsa. Èngghi Mas Ipung, salam dâ' pendamping, sareng sadhâjâ keluarga, doa bidoa. Moga-moga sehat walafiat. Èngghi ngèrèng kator standby è bingkèng Mas Ipung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Hendri Perancak ghântè. Assalamualaikum. Bungkonèng ikutan standby. Èngghi Mas Hendri, mator sakalangkong. Terpantau sè panjhennengngan walaupun nyambi kriwis gitu. Èngghi jhâreng lakar bâk skip. Posisinya Mas Hendri bâdâ neng lembâna. Èngghi Mas Hendri, kalangkong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sandal jepit, korè'. Dâmma la, mala tadâ'. Ngèrèng, kator polè, masih ada waktu 1 menit untuk masuk absen pagi. Assalamualaikum, Bang Amar, Iqbal bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Iqbal, Bak Bunga, Lenteng Bârâ', tepatnya sebelah utara Lèkè Dâlem, Ketapang. Ki, kadhi napa Mas Iqbal? Padâ saè Mas Iqbal. Nèkè alhamdulillah, Bang Amar. Alhamdulillah sehat walafiat. Semoga dâlemmèpon ajunan sakalowarga saka'dinto jhughân. Èngghi mator sakalangkong, Mas Iqbal, ngèrèng bâdâ sesuatu kaparlowan neng frekuensi kator. Ten bergabung namong. Assalamualaikum, Jamar, kedengaran nggak? Selamat pagi. Assalamualaikum, Jamar. Raja Irwan juga bergabung. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Mas Iqbal, ngèrèng langkong dhimèn. Yang minta kedengaran Bang Amar, pasèra ka'dinto ghântè? Bulâ Jamar, abâdhân kancana sè palèng laju sè bâdâ è Rombi Bârâ'. Ta' muncul, belang ta'. Ngambul, Mon. Bâri' ta' jadi. Selamat pagi. Dusun, Mon. Rombi Bârâ' ghâdhus. Korè' èngghi mator sakalangkong, sè bâdâ Rombi Bârâ'. Ngèrèng kator standby. Nah, mangkèn dhimèn. Dhân kaulâ ghi' ngoloka Mas Indra nè. Ampon pokol 5.30. Pola mè' kalerressan bâdâ ka'dinto. Karena tokang absen. Mas Indra, monitor. Saya perlu Anda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, artinya ghi' bâdâ anu, ghi' bâdâ tambah ka'dinto. Kedal ghâllu. Bâdâ, Ba. Ghi, pon. Torè. Terros ghi' ka kol 5.35, entar ka Mas Firman marèna. Èngghi mator sakalangkong, Mas Indra. Bâdâ tamoy cèpon ngèrèng di-handle dhimèn. Tamunya ada lagi di belakang Mas Indra ngèrèng kator. Hai, Cak Irwan, Ki Amar juga bergabung. Selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di belakang Cak Irwan kedabling, ngèrèng marèna ngolang polè. Èngghi mator sakalangkong, Mas Irwan. Kadhi ponapa sadhâjâ keluarga padâ saè, èngghi? Èngghi, alhamdulillah saè, Ki Amar. Alhamdulillah saè. Semoga è ka'dinto sapanèka jhughân. Ngèrèng dilanjut. Nyoprè ta' bân-bân dhâggi', malè ta' osa maso' ka Cak Birman. Sakalangkong atas dimasukkannya saya, standby. Èngghi mator sakalangkong, Mas Irwan, èngghi ampon. Dhâggi' ta' osa bu'-terbu' polè. Gitu, mulai ngantang kegiatan panèka ampon cokop sanyatana, sè ta' ngabsen polè dâ' ka tokang absen, gitu. Gitu, Mas Irwan kalangkong. Bingkèngèpon Mas Irwan ngèrèng kaator polè. Bang Hilal di Rombi Barat, Ki Amar bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hilal Rombi Barat, èngghi mator sakalangkong, Bang Hilal. Kadhi ponapa padâ saè sadhâjâ keluarga? Alhamdulillah sehat, Ki Amar. Sehat, kèng ghun akeddhu saèbâ begitu, Roger. Èngghi tèghâl pokok sehat, sokkor sehat. Ghu Bang Hilal, èngghi ngèrèng du'a bit du'a, malar moghâ papangghiyân sè bhâkal dâteng. Kètopon bulân 12 kènè èngghi. Dhâbuna beliau dhimèn sampè' Desember. Tuh, kèng ghun kita kepastian tangghâlânè. Moghâ-moghâ tapangghi. Ghi ngèrèng kaator standby, è bingkèngèpon Bang Hilal. Ngèrèng kaator polè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, pasèra ka'dinto ghântè? Man Endan, sekitaran Arkawi bergabung. Èngghi Mas Endan, sè bâdâ seputaran ka Al-Karawi. Èngghi mator sakalangkong, Mas Endan. Tuh, ampon agabung è pagi ka'dinto kaangghuy ngèrèng pangajiân Qauliyah 371. Mator sakalangkong, ngèrèng kaator standby. È bingkèngèpon Mas Endan, kaator polè. Sebelum arespon ca-kanca, manggil tokang absen yang berikutnya. Mas Firman, saya Mas Firman dicoba polè untuk rekan-rekan sejauh. Aduh, manabi dân ghulâ saè ampon, Mas Firman. Mas Firman, monitor. Lanjut dulu, lanjut dulu. Ya, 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 ndak, ndak. Cè' saèna sekarang, Mas. Engguan, saè engguan. Ndak jauh bân ri'-bâri'in. Tuh, èngghi mator kalangkong, ngèrèng sambil nunggu bâkto kènto. Ghi' karè samennit untuk ngabsen pagi. Jur'ap Mas Firman. Kaator polè, pola bâdâ rekan sè laèn. Waalaikum. Al-Barokah ikutan pertama nèka pon. Ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Kè Barokah. Tèghâl èparèngaghi onèng marèn ka Mas Firman. Gitu, mator sakalangkong, jur'ap. Ghi, ngèrèng Mas Firman, kènto ampon kol 5.35, Mas Firman, dilanjut untuk absen pagi. Dân ghulâ sebagai pembantu, penyambung. Terus standby. Ghi' buru absen pertama Kè Barokah, pas marè Kè Barokah dân ghulâ. Mator sakalangkong, ngèrèng Mas Firman, dilanjut, dân ghulâ sementara standby monitor. Assalamualaikum. Marè panjhennengngan dân ghulâ ka'dinto, Kè Amar. Bang Amar, sampun sedhi mengendalikan frekuensi telebih dhateng ka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari Minggu tanggal 6 Desember 2020. Alhamdulillah kita bisa berjumpa kembali di acara absensi pagi sebelum acara Qauliyah 371 dimulai. 15 menit ke depan frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Untuk teman-teman dipersilakan masuk pada wilayah masing-masing biar sama-sama terpantau. Kalau ada yang kecil tidak terpantau, bisa dibantu dengan teman yang lain. Kalau kedoubling bisa mengulang. Dipersilakan standby. Pengabsen pertama Al-Barokah yang ada di Gulu-Gulu, mator sakalangkong ka Al-Barokah sè ampon sèdhâ bergabung, sè jhughân tantona siap kalabân pengeras suaraèpon sè tello' lèma'an, mator sakalangkong ka Al-Barokah. Jhughân Bang Amar sè bâdâ è Gending ponapa Lu'-Ghulu' ka'dinto, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Rekan Gending Lu'-Ghulu' rombiyâ, iyâ tarè. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Sinol bâdâ Albârâ' bergabung begitu, standby. Assalamualaikum, Bang Hilal di Rombiyâ Bârâ' bergabung, standby. Assalamualaikum, Bang Andiyan, Talaga Ghândhi'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sinol sè bâdâ Bâtal Bârâ', mator sakalangkong atas absensièpon. Ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Hilal sè bâdâ è Rombiyâ Bârâ', ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Pangantiyan sè bâdâ è Talaga Gending, jhughân bâdâ Bapak Aladin sè bâdâ è Talaga Gending, mator sakalangkong atas gabungannèpon. È bingkèngnga Mas Pangantiyan, iyâ torè. Assalamualaikum, Bang Firman. Tong Bajil Bondowoso ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Tong Bajil sè bâdâ è Bondowoso, mator sakalangkong atas gabungannèpon. Saè sapanjhennengngan mangkèn, katèmbhâng sè sabellunna, bagus pancaran. Ngèrèng standby è bingkèngnga Tong Bajil sè dâri Bondowoso, iyâ torè. Assalamualaikum, Bang Firman. Rèng saudara agabung, standby. Assalamualaikum, Farid bergabung, standby. Assalamualaikum. Jeffrey bersama masyarakat Tanian Nanjeng, Eva Balen ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang AR sè dâri Kobhur Saudara, mator sakalangkong atas gabungannèpon. Jhughân bâdâ Bang Adi, super lokalèpon sè titik nol dâri Suara Maharani, frekuensi 14828. Ngèrèng standby è bingkèng Bang AR jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Farid sè bâdâ è Partellon Talaga Lenteng, Talaga Bener Sep Tèmor. Ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Jeffrey sè bâdâ è Bâbâlân sareng masyarakat sekitar Tanian Lanjhâng sè siap mengikuti Kauliah 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby è bingkèngnga Mas Jeffrey. Assalamualaikum. Tengkina bergabung. Assalamualaikum. Dengan bersama dengan Bapak BRP di laporan bagi keluarga ikut monitor, standby, korek. Lèngsèr èghiring manding. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Aka sè bâdâ è Tengkina, Rombiyâ Tèmor, mator sakalangkong atas gabungannèpon. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas BRB sè dâri Bila Porarba, sè jhughân memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Lèngsèr sè dâri Giring, Kecamatan Manding, sè tantona jhughân siap mengikuti Kauliah 371, jhughân memancarkan melalui sound system-èpon. Ngèrèng standby, Bang Lèngsèr. È bingkèngnga Bang Lèngsèr, iyâ torè. Assalamualaikum, Bayu Mandala Al-Karawi. Standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dân kaulâ ghântè. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Bayu sè bâdâ è Mandala Karai, mator sakalangkong atas gabungannèpon. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Abi Saib sè bâdâ è Kalebbengan Bârâ'. Sè jhughân tanto siap marèli pangajiân Kuliah 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby jhughân bâdâ Bang Musafir sè è Sogian, sè tanto jhughân memancarkan Kuliah 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Encung sareng Mbak Evi, Mbak Lingling sè bâdâ è Kolor, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân akadhi Bang Dias sè dâri Gili Genteng. Ka'dinto jhughân terpantau, bagian keamanan santri binè' sè omor 19 taon 16 arè. Ngèrèng standby è bingkingnga Bang Dias, yâ, Tare. Assalamualaikum, Opelan. Assalamualaikum. Andai bergabung, Fir. Assalamualaikum, Sudiryo Cempaka, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ghellâ' bâdâ sè kadabling sareng lokal, dipersilakan mengulang. Bang Mustami sareng Mustami sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, bârâ'na Pasar Lenteng, mator sakalangkong. Ngèrèng standby jhughân bâdâ Bang Surya, super lokalèpon. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Andai sè bâdâ seputaran Al-Karawi, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Sudiryo sè bâdâ è Campaka Pasongsongan. Mator sakalangkong, Bang Sudiryo. Ngèrèng standby jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè memancarkan dâri Partellon Polsek Lenteng, Pak Jagung. Ngèrèng standby è bingkingnga Pak Jagung, yâ, Tare. Assalamualaikum, Opelan bergabung, standby. 76 bergabung. Ikutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Opelan, mator sakalangkong atas gabungannèpon, sè selalu aktif, absensi pagi, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Stabil, sè dâri Bâto Potè kènè', Labang Towa, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Gadeng sè bâdâ è Patian, sè jhughân selalu aktif mengikuti Kauliya 371, tor jhughân bâdâ Bang Sadali sareng Pak Sadik sè jhughân memancarkan Kauliya 371 melalui masjid. Pengeras suara sè bâdâ è masjid, mator sakalangkong Pak Ci Sadali sareng Pak Ci Sadik. Ngèrèng standby è bingkingnga Pak Gadeng, yâ, Tare. 76 bergabung. Assalamualaikum, bersama Arjun Muncek, standby. Assalamualaikum, Bang Mamas, lawan Makam Jena, gabung sakeluarga besar. Ka'dinto bâdâ sè kadabling, dipersilakan mengulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Arjun, sè bâdâ è Lo'an, bâdâ è Muncek Tèmor. Mas Arjun, selamat bergabung di Kauliya 371. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Mamas sareng keluarga besarèpon sè bâdâ è Makam Jena. Mator sakalangkong, ngèrèng standby è bingkingnga Pak Mamas, yâ, Tare. Assalamualaikum, dengan Mas Burhan di Gending Gabungan. 76 bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Burhan sè bâdâ è Gending, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, sè selalu aktif. 76, Pak Madasu sè bâdâ è Sobu Karai, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bâkto korang 4 mennit, yâ, Tore. Rekan sè laèn. Ru-bâru, ru-bâru Manding, Kalianget, Talango, yâ, Tore. Ma' jhâlânan standby. Ka'dinto kadabling sè terakhir, Mas Vicky, mator sakalangkong atas gabungannèpon ana' jalanan sè bâdâ pèngghir jhâlân. Bingking Mas Vicky ka'dinto pasèra mengulang. Èngghi mator sakalangkong, Mas Ramadan. Alhamdulillah, tapangghi polè, mantèran èparèng aktif mengikuti absensi pagi, tor jhughân Kaulia 371. Sè sabbhân arè mator sakalangkong, Mas Ramadan, ngèrèng standby è bingkingnga Bang Ramadan, ya, tarè. Kan gendhing lu'-ghulu' paragâ'ân, Rombiyah Beta'al. Darwin, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Darwin. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, sè jhughân tantona siap selalu memancarkan pengajian Kaulia 371 melalui frekuensi 818. Mator sakalangkong, Mas Darwin, bâri' saporana ta' èpangghi pesan ka'dinto. Ngèrèng standby, Mas Darwin sè dâri Pamekasan, è bingking Mas Darwin, ya, tarè. Assalamualaikum, Mister Opet. Siap siaga. Betal bârâ'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mister Opet. Saya juga selalu aktif mengikuti Kaulia 371, tor jhughân absensi pagièpon, mator sakalangkong. Ngèrèng standby bingkingnga Mister Opet, ya, tarè. Bung Tomo bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bung Tomo sè dâri Karai, mator sakalangkong. Bung Tomo sè tantona jhughân siap memancarkan Kaulia 371 melalui musolaèpon sè menghadap ka tèmor. Mator sakalangkong. Ngèrèng standby, Bung Tomo. È bingking Bung Tomo, ya, tarè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Bapa' Ancung sè dâri Ambunten. Alhamdulillah, maso' neng è spasi sè saè ka'dinto. Alhamdulillah, bisa ngabsen Pa' Ancung sè dâri Ambunten. Ngèrèng standby è bingkingnga Bapa' Ancung, ya, tarè. Assalamualaikum. Ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Mbak Ratna. Salam dâ' ka sadhâjâ keluarga. Semoga parèng sehat walafiat. Ngèrèng Mbak Ratna sè bâdâ è Larangan standby. È bingkingnga Mbak Ratna, ya, torè. È bingkingnga Mbak Ratna, bâkto korang samennit. Terakhir ka'dinto. Assalamualaikum. Selamat pagi. Lep-celep tanggung. Lanjut bergabung. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Virgo sè dâri Jabal Ausat, sè bâdâ neng è seputaran Al-Karawi, mator sakalangkong, Mas Virgo, mandhârân èparèngana sehat sadhâjâna bersama keluarga ka'dinto. Alhamdulillah, tandhâna bisa bergabung berarti sehat ka'dinto, Mas Virgo. Ka'dinto terakhir, ya, torè. È bingking Mas Virgo. Assalamualaikum, Bang Firman, Rindang Barat ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ Lenteng Bârâ'. Saya juga selalu siap memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara sè bâdâ è musolaèpon. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân bâdâ Mas Indra sè bâdâ è Lenteng Bârâ', sè bâdâ è Nong Malang. Mator sakalangkong, Mas Indra. Sè jhughân tantona memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara, jhughân memancarkan melalui frekuensi 209, channel Santrios, Suara Sumekar, mator sakalangkong, Mas Indra sè bâdâ è Lenteng Bârâ'. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon, absensi pagi ka'dinto berakhir. Pengabsen pertama Al Barokah, terakhir Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè dâri Lenteng Bârâ'. Ngèrèng langsung standby, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته، أزكى النسب، أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله. وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة وسلاما ترفعني بهما عندك أعلى مكان في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, wabil akhas sadhâjâ para kiyaè, makaè, kiyaji, ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ ibu nyai, tor sadhâjâ ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân moljâ'aghi. Sadhâjâ para tan-tarètan sè aktif aparèng bhântowanèpon manabi bisa memancarluaskan Qauliyah 371 ka'dinto dâ' ka atau melalui frekuensi-frekuensi. Saè frekuensi 2 meteran, orari atau rapi, otabâna melalui FM radio, internet, jhughân sadhâjâ sè memancarluaskan melalui pengeras-pengeras suara. Saè sè èpancarraghi lèbât masjid, musalla, tor jhughân dâri po'-compo' bâng-sèbâng. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon, dhân kaulâ ngatorraghi bânnya'-bânnya' mator sakalangkong. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi samangkèn dhân kaulâ bisa mangghi'i sadhâjâ pendengar, pencinta sadhâjâ lèbât Qauliyah ka'dinto, lèbât tello' ajhâghân sè bhâdhi èajhâghâghi. Karna manabi ta' èpasajân tamba rajâ bhândhâna kaodi'ân panèka, tako' hasèlla ta' tamba rajâ. Tako' hasèlla ta' tamba rajâ. Dhâddhi modal kodhu tambâi. Dhâddhi mon ompamana dhân kaulâ orèng sè akasap ngabhuto'aghi hasèl, dhunnya hasèl, jhughân akhèrat hasèl, ompamana kaulâ bân panjhennengngan ngangghuy bhândhâ solat, ngangghuy bhândhâ powasa, ngangghuy bhândhâ zakat, ngangghuy bhândhâ hajji, ngangghuy bhândhâ kawâjibhân-kawâjibhân sè laèn, torè tingkattaghi. Torè tingkattaghi amal-amal sè kasebbhut dhâri solat bân sè laènna, kaangghuy èpasajân èpangghi, èpasajân èpangghi, kaangghuy sajân èpangghi, èpasajân èpangghi, kaangghuy èpasajân èpangghi. Manabi lerres bân bhendherra sabâdhâna ibadana panèka kalabân èlmo, kalabân ngajhi. Sapanèka nyamana arajâin bhândhâ. Dhâddhi sajân tamba bhâghus ibadana, maksodda sajân tamba teppa', sajân tamba bhendher, sajân tamba paddhâng manabi ibadana nèka ètarèma Allah. Nèka nyamana sajân tamba rajâ bhândhâna. Sajân tamba rajâ modhâlla. Èngghi atorra tan-tarètan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa ghi makaadâ' sè bhâghus nèka la. Makaadâ' sè bhâghus, ngotama'aghi sè bhâghus, berlomba-lomba dâ' sè bhâghus. Berlomba-lomba dâ' ka sè bhâghus. Dhâddhi, lèbât ajhâkna Qauliyah 371, pertama, kaulâ bân panjhennengngan èajhâk bânnya' adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Iyâ, sajân tamba bânnya' dzikirra. Sajân tamba bânnya' dzikirra, sajân tamba bânnya' enga'na dâ' ka Ghustè Allah. Ghi termasuk bagian daripada nambâi modal, nambâi bekal. Nambâi modal, nambâi bhândhâ. Nambâi modal, nambâi bhândhâ. Salaèn dhâri èajhâk kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy mabânnya' adzikir, jhughân èajhâk polè kaangghuy maongghu asokkor. Ghi karna nè'mat sè jelas. Karna abâ' ta' ghâ'-pegghâ' ènè'matè Allah. Di setiap nè'mat èparèngaghi, ya, tantona kaulâ bân panjhennengngan kodhu malèyaghi nè'mat nèka. Kodhu èpabâli polè. Èpabâli kalabân sè teppa', aghuna'aghi ka sè teppa', aghuna'aghi ka sè bhendher, ta' èghuna'aghi ka sè sala. Nèka nyamana termasuk asokkor. Pas jhughân tan-tarètan sadhâjâ, èajhâk polè kaulâ bân panjhennengngan kalabân semangat bân semangat, jhâ' sampè' putus asa adhebbhin tantangan, adhebbhin rintangan, kalabân kodhu nyarè jhâlân tao, kalabân kodhu nyarè jhâlân onèng otabâna teppa' dhâri sadhâjâ sè ampon èparènta'aghi, lebbi-lebbi parènta wajib. Kalabân mabhâghus ngabdi dâ' Allah, kalabân mateppa' ngabdi dâ' ka Allah. Mowangè kabudhuwân, kabudhuwân èbuwâng. Karna bilâ ampon la èamallaghi, ma' èpangghi. Antarana amal sè bâdâ èlmona bân sè tadâ' èlmona nèka èpangghi. Èpangghi, sè mangghi abâ' dhibi', kèng sè ngotara'aghina, sè ngabâlâ todus. Sè ngabâlâ rowa todus. Sè mon padâ hakèkatta abâ'na jhâ' ta' tao. Apa polè jhât abâ'na la jhât rajâ la, abâ'na la towa maksod. Dhung-kadhung abâ' la nganthang ghân ta' samporna, abâ' ghân jhât molaè la ta' samporna, apa polè jhât molaè la jhât ta' Ta' kaoladhân bhendher. Bânnya' salana. Abâ' dhibi'na pastè apangrasa. Abâ' dhibi' pastè apangrasa bahwa apa sè èkalakon memang kurang benar atau memang tidak benar. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ta'allamu minal ilmi ma syi'tum. Fa wallahi la tu'jaruna bi jami'il ilmi hatta ta'malu." Ta'allamu, nyarèya bâ'na lan-jhâlân, nyarèya bâ'na lan-jhâlân sabâb bâ'na bisa tao dâ' ka èlmo sè manfaat. Ta'allamu minal ilmi ma syi'tum. Ta'allamu, ajhârâ bâ'na minal ilmi, dâ' ka èlmo, ma, dâ' ka bhârâng, dâ' ka èlmo, syi'tum, sè suka bâ'na. Maksodda èlmo sè, napa èlmo sè kasuka? Nèka èlmo sè manfaat, iyâ. Mon èlmo ta' manfaat, ghâbâyâ napa, Ma'? Sè jelas kita kalabân panjhennengngan kalabân kasadaran ghâllu ghi, nyarè èlmo, nyarè tao maksod. Kan bhuto manfaat. Karena apa? "Fa wallahi la tu'jaruna bi jam'il mal hatta ta'malu." Demi Allah, demi Allah, maka demi Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "La tu'jaruna," ta' kèra bhâkal èghânjhâr, "bi jami'il ilmi," kalabân sakabbhiyânna èlmo, "hatta ta'malu," hatta ta'malu, sampè' ngamallaghi, hatta ta'malu, sampè' beramal bâ'na kabbhi. Dhâddhi, apa kompolan daripada èlmo jiyâ? Manabi èlmo ta' èamallaghi, è dimma ollèya hasèl? È dimma ollèya hasèl? Mon ghun coma èlmo sè èkaollè, tatapè tadâ' amal kalabân èlmo. Dhâddhi, ma syi'tum, pokareppa ghi' tadâ' laèn, napa sè èkakarep? Napa sè èkasuka? Iyâ, èlmo manfaat, nè. Èlmo manfaat. Ghi karna sè èadhebbhin panèka, ongghuna sè èadhebbhin nèka abâ' ngadhebbhin apa? Sè èadhebbhin abâ' nèka kan bânnya' ta' ghuna, bânnya' ta' manfaat. Sè èadhebbhin abâ' nèka kan bânnya' sè ta' manfaat. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tafarraghu min humumid dunya." "Tafarraghu min humumid dunya mastata'tum. Fa innahu man kanatid dunya akbar hammihi, afshallahu ta'ala dhai'atahu wa ja'ala faqrahu baina ainaihi." "Tafarraghu min humumid dunya." Ngosongenna bâ'na dâ' ka atèna. Ngosongenna bâ'na dâ' ka atèna. Min humumid dunya, dâri rèkongnga urusan dhunnya. Mastata'tum, salagghi'na kowat bâ'na kabbhi. Mastata'tum, salagghi'na kowat dhibi'na bâ'na kabbhi. Dhâddhi kalimat mastata'tum nèka berusahalah kalabân sakowadda. Parla jhâ' ta' kowat, yâ ghân jârèya okorna. Parla ta' kowat, ghân jârèya okorna. Bhindhânan daripada kaulâ bân panjhennengngan ta' ngosongè sakalè, ma'. Yâ, atèna ghun yâ sè sibuk bi' kalabân urusan dhunnya malolo. Can ghellâ' soro arajâin bhândhâ. Sajân èpangghi bun kamar rajâna bhândhâ mon ta' ghellem èkosongè atèna. Karna can dhâbu sè bâri' rowa. Kan èpon èdhâbuwâghi sè bâri'. Allah Ta'ala bilâ ampon la ngasokanè sèttong kabulâna dâ' ka sè bhâghus, maka Allah Ta'ala adhâddhiyâghi atèna orèng nèka, orèng kabulâ nèka saliman dâ' ka salamet. Atèna pasalamet. È tantona bâdâ sabâb, è antarana sabâb-sabâb atè kaulâ bân panjhennengngan bisa salamet, ngosongè atè nèka dâri rèkongnga dhunnya nèka. Ngosongè atè nèka dâri rèkongnga dhunnya nèka. Ngosongè atè dâri karèkongan-karèkongan dhunnya. Coma dâ' remma sè bisa ngamaèlang karèkongan nèka dâggi', ma'. Sè lako dâteng lako. فإنه من كانت الدنيا أكبر همه Sapa-sapana orèng sè bâdâ mon apa dhunnya arèya lebbi dhâddhi rajâ rèkongnga, lebbi rajâ, أكبر همه, lebbi rajâ karèkongnga. بأن يكون شغله بالدنيا أكثر من شغله بالآخرة. Ha, bâdâ iyâ contona. Dhâddhi contona, orèng sè mon rajâ rèkongnga atèna dâ' dhunnya nèka, kasibukna nèka nyata laèn, sibukka nèka sibuk ka urusan dhunnyana ètèmbhâng bânnya' ko, sibuk ka urusan dhunnyana nèka bânnya' ètèmbhâng daripada sibuk ka urusan akhèrat. اللهم صل على محمد. من كانت الدنيا أكبر همه، أفشى الله تعالى ضيعته. orèng nèka rajâ rèkongnga ka urusan dhunnya. Kaulâ enga' dâ' ka dhâbu kassa', Ma'. Ca'èpon bâdâ manossa nèka bâdâ macem tello', èko. Manossa nèka macem-macem tello'. Bâdâ rajulun yasyghaluhu ma'aduhu an ma'asyihi, wa rajulun yasyghaluhu ma'asyuhu an ma'adihi. Rajulun yasyghaluhu ma'aduhu an ma'asyihi, wa rajulun yasyghaluhu ma'asyuhu an ma'adihi, wa rajulun musytaghilun bihima jami'an. Manossa macem tello', pertama, bâdâ manossa sè mon sibuk kalabân urusan akhèratta, nèngghâli kasibukan-kasibukan urusan dhunnyana. Nèka manossa sè pertama. Yasyghaluhu ma'aduhu an ma'asyihi. Jadi, kesibukan daripada urusan akhirat nèka lebih penting daripada urusan dhunnyana. Wa rajulun yasyghaluhu ma'asyuhu an ma'adihi. Sè nomer dua, bâdâ manossa polè sibukna ka urusan dhunnyana. Panèka lebih penting daripada sibukna ka urusan akhèratta. Pas wa rajulun musytaghilun bihima jami'a. Pas bâdâ polè sè serba sibuk. Ha, serba sibuk. Ka urusan akhèrat ya sibuk kèyan, ka urusan dhunnya ya sibuk kèyan. Reng-bhâreng nè, reng-bhâreng. Padâ kasibuk. Dâ' remma dhâddhina nèka. Sedangkan parèntana tadâ' laèn èpakon ngosongè atè dâri rèkongnga dhunnya. Èpakon ngosongè atè dâri rèkongnga dhunnya. Pas dhâddhi ta' pèkkèr, dhâddhi ta' sambung pèkkèran. Pèkkèran katon ta' sambung. Ya Allah. Jhâ' rèng kèng mabâ'ân rowa sambi arèkan ka abâ' koro, ma'. Abâ' rè bân arè nèka la kojhâ sibuk ka dhunnya malolo. Pas katon tadâ' akhèratta sakalè. Dhâ-pendhâna mon tatemmo bân solat. Dhâ-pendhâna mon tatemmo bân solat sè lèma bâkto. Mon teppa' ka sè enga' ra, asolat. Ghun sabatas solat nèka tok. Kadhâng marèna asolat ta' sempat adu'a kana, ta' sempat adu'a kana, ta' sempat wiridan kana. Pas kothakka abâ'ân nè bâdâ è ka'emma kothak nèka. Kothakka kaulâ nè bân, kothakka kaulâ nèka bâdâ è ka'emma nèka. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Dhâddhi mon abâlâ, mon onèng ka kelompoknya, mon onèng ka kelas. رجل يشغله معاده عن معاشه وهو من الفائزين. ورجل يشغله معاشه عن معاده وهو من الهالكين. ورجل مشتغل بهما جميعا وهو من المخاطرين. Dhâddhi sè ontong Sè ontong orèng sè sibuk kalabân urusan akhèratta lebbi penting daripada sibuk kalabân urusan dhunnyana. Lha nè kaèbâr katon ta' maso', Pa'. Kaèbâr katon ta' maso' nèka. Kaèbâr katon ta' maso'. Ya, maksodda sè ta' nyambi maso' kaèbâr, karna cè' lakona kaulâ bân sampèyan rè bân arè nèka sibughân urusan dhunnya daripada akhèrat. وهو من الفائزين. Padahal dhâddhi pernyataan, sapa orèng sè sibuk kalabân urusan akhèratta, itu lebih penting daripada sibuk kalabân urusan dhunnyana, rowa orèng sè ontong, jân. وهو من الفائزين, rowa jârèya orèng sè ontong. Lerres kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "تفرغوا," ngosongana dhibi'in bân kabbhi dâ' ka atèna, "من هموم الدنيا," dâri rèkongnga urusan dhunnya. Polana فإنه kanyataanna من كانت panèka dhinèng كانت panèka bâdâ الدنيا apa dhunnya أكبر panèka lebbi rajâ, أكبر همه panèka lebbi rajâna, lebbi rajâna rèkongnga. Lebbi rajâna rèkongnga. أفشى الله, maka mabânnya'. أفشى, maka mabânnya'. أي أكثر. Ya Allah, arèya. أفشى, maka mabânnya', الله, pasèra Allah. أفشى, maka mabânnya', الله Ta'ala, sapa Allah Ta'ala, ضيعته, dâ' ka bhendhâ, dâ' ka bhendhâ dhunnyana. Parlona ليشغله، ليشغله عن الآخرة. ليشغله، ليشغله عن الآخرة. Ya Allah, dhimon abâ' sajân tamba maju, èlang ka kepentingan akhèrat karna penting urusan dhunnya, Mala kaulâ bân panjhennengngan bân Pangèran, èpasajân tamba, èpasajân tamba, napa, èpasajân tamba ghâmpang mèkkèrè dhunnya, katèmbhâng daripada mangkèn mon kamalaratan atau malarat mèkkèrè urusan-urusan akhèrat. Dhâddhi mon orèng nè, kaulâ. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan kabbhi nè, bi' sampèyan kabbhi nèka mon pas rèkong ka urusan dhunnya, bân Pangèran nèka pas karèkongan dhunnyana èpaèlang, dhunnyana èpasajân bânnya', dhunnyana èpasajân bhendhâ dhunnyana èpasajân tamba bânnya', èpaandi' modal sajân rajâ. Kabbhi sè èlakonè pas. Jhâlânna kan sanèka. Dhâddhi kaangghuy Allah Ta'ala aparèngè sajân tamba bânnya' bhendhâ kadhunnya'an, parlona liyusyghilahu 'anil akhirah. Sopajâ orèng nèka sibuk mon akhèrat ta' kapèkkèr sakalè, karna berarti ghi' nèka ampon la èdhukanè Allah nè, èdhukanè Pangèran. Dhâddhi Pangèran Allah Ta'ala aberri'i dhunnya bânnya' sopajâ abâ'na sibuk urusan akhèrat malè ta' èurusi. Nèka dhukana Pangèran nè. Nèka dhukana Allah nè. Huh, ya Allah. Nèka dhukana Allah nè. Mangkana kaulâ, ya, adâ' ghellâ' torè bhendhâ akhèrat nèka. Bhendhâ akhèrat nèka rajâi, lè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pusing, pusing. Pusing, pusing. Ya Allah. Dhâddhi kaangghuy sè sajân tamba sukses usahana rè. Ta' nanto jhâ' sukses kè ma'è. Dhâddhi mon Allah Ta'ala, kan Allah Ta'ala nèka aparèngè bhendhâ dhunnya. Bhendhâna rajâ'ânna. Bhendhâna rajâ'ânna. Hasèlla belum tentu noro'è bhendhâna rajâna nèka. Bhendhâna rajâ'ânna. Bhendhâna rajâ'ânna. Maksudnya, sakèng abâ' ghun andi' lako sèttong, ro, ta' ghellem dâ' marè kalabân lalakon sè sèttong, bhuto kalabân lalakon sè laèn. Dhâddhi, arè èlakonè, noro' èlakonè, noro' èlakonè, noro' èlakonè. Lha, nga' ro, kaè. Dhâddhi, arè nèka nyamana bhendhâ dhunnya nè. Aro èlakonè, noro' èlakonè, noro' èlakonè. Arè kadhâghâng, arè kadhâghâng, arè kadhâghâng, arè macem-macem. Sampè' karna dhâri sakèng bânnya'an dhâghângan-dhâghângan kasebbhut, urusan akhèrat apa ta' andi' spasi nè. Maksudnya tadâ' spasi kaangghuy kepentingan akhèrat nèka tadâ' pasal. Yâ, maksudnya bitongan, bitonganna maksudnya, bitonganna, bitonganna neng è dâlem abâ'na. Sè pèkkèran ro ghi' pèkkèran ro. Bâ'na mon adhâghâng rèya sukses, bâ'na mon adhâghâng rèya, pas sapanèka terros. Dhâddhi, modella è dhâri dâlem nèka jhât nonton abâ' èpacalaka', ama'. Mon mangkèn kaulâ bân sampèyan mangkèn sibuk Mon ternyata kaulâ bân sampèyan sibuk ka urusan dhunnyana nèka lebbi penting daripada sibuk ka urusan akhèrat, kangkèng nemmowa rèkong, kangkèng nemmowa calaka' kaulâ bân sampèyan nèka. Akadhi ca'èpon dhâbu, "Rajulun yasyghaluhu ma'asyuhu an ma'adihi." Orèng sè sibuk ka urusan odi'in orèbbhâ tèmbhâng daripada urusan abâlina mon abâ'na bhâkal abâli ka Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Amal bhâghussâ manossa nyambi senneng è akhèrra, jhughân ngajhâk mowang dhusa, pas bâji' sè alakowa. Anèka mon dhunnya ghi' ngontongè pojhur. Lumayan. Abâ' ngurusin urusan ajâm, sukses. Selain dâri ajâm ghi' ngurusin apa polè, sukses. Ngurusin apa sè laèn jhughân sukses. Dâri dhâghâng kadhungdhung, dâri dhâghâng pao, dâri dhâghâng, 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 dhâghâng. Pokokna tadâ' spasi. Kaangghuy tadâ' spasi, kaangghuy sènga'-sènga' mè' pas bân bhâjângnga tadâ' spasi sakalè, ma'. Kaangghuy kepentingan sholat mè' pas tadâ' sakalè, rè sè katako' ghuna. Lha nèka ghi' pendhânan. Bâdâ sè ta' pendhânan. Napa? Akhèrat enjâ'. Dhunnya jhughân tompes tadâ' enjâ' kèya. Adhu, ya Allah. Dhâddhi, bân arè ghun odi' bân apa? Odi' bân nganggur, jiyâ. Alako ta' alako. Aibâdâ ya ta' aibâdâ. Pas ghun odi' bi' kong nongkrong, kong nongkrong sabhârengan, rowa. Ya, mon enga' ca-kanca pakontekan, ya odi' bân ngonteghân rè saarè. Ya, ini berarti la ta' andi' kepentingan abâ' bhuto bhendhâ kaangghuy kepentingan abâ' abâliyâ ka Allah. Ghun abhândhâi abâ' dâlem sè senneng neng è odi' nèka. Cè' rèng ta' bhidhâ, ma'. Makè kaulâ dhibi' ghi' sanèka. Mangkana parlo kita, napa ghi, ma', salèng paènga'na. Salèng paènga'. Tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Torè salèng paènga'è, salèng bekkasè, salèng wasiatèn ka sesuatu yang hak, torè salèng paènga'aghi ka hal sè nyambi'è kasabbhârân, sanèka lho. Jhâ' kabbhi terro èlakonana, ma'. Jhâ' nyaman ongghu, rè. Kopi bâdâ, roko' bâdâ, HP bâdâ. Ya Allah. Pokokna ḍing la, kopi bâdâ, roko' bâdâ, HP bâdâ, beres jiyâ la. Beres, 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 beres. Tasbih èlang, Bah. Tasbih ro èlang, Bah. Cè' sakèng bisa ngabâ' ngator, cè' sakèng bisa abâ' aberri' program jam sekian begini, jam sekian begini, jam, ta' bisa. Ènca'na è pangajiân sè La sabâ' è dâ'-adâ' nèka. Lambâ' sabbhân nè sabâ' dâ'-adâ'. Ghi' awal Liga 71 èmolaè, abâ' jhât pakon pon la program kaodi'ân nèka. Mon jam ini, waktu ini, waktu apa sè èlakonè, jam rèya apa sè èlakonè, jam rèya apa sè èlakonè ini. Bânnè pas ros-loros kabbhi ngala' sakarep. Manossa nèka mon ngala' karebbhâ dhibi' nè ta' bhâghus, Ma'. Dhu ngala' karebbhâ sapa? Ya ngala' karebbhâ Pangèran, Ma', ollè. Kan nèka. Kaulâ bân sampèyan odi' nèka kan ollèna karebbhâ sapa? Kaulâ bân sampèyan odi' nèka ollèna karebbhâ sapa? Kaulâ bân sampèyan èpaodi'. Sè andi' karep kaulâ èpaodi' rè sapa? Sampè' dhâri kaodi'ân nèka èrejhekkè, sè andi' karep aparèngè rejhekkè sapa? Dhâddhi, mon pas manossa pas ngala' karebbhâ dhibi', ya bertentangan ka sè andi' karep. Bertentangan ka sè andi' karep. Mon sè andi' karep, karep kaulâ bân panjhennengngan kodhu dâ' tèmor, jhâ' ngala' karebbhâ dhibi' kodhu dâ' bârâ'. Dhâddhi, mon Allah aparèngè ridhona ka kaulâ bân panjhennengngan, mon kaulâ bân panjhennengngan harus berhubungan kalabân sè halal, masa' èngghi kaulâ bân sampèyan nèka kodhu ahubungan kalabân sè haram? Mon ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita harus sibuk. Itu lebih penting daripada kesibuk. Mon Allah Ta'ala ngasokanè kaulâ bân panjhennengngan sibuk ka urusan akhèrat, karena kita abâliyâ ka akhèrat, itu lebih penting daripada kaulâ bân panjhennengngan sibuk ka urusan-urusan dhunnya. Nèka pon kasokan Allah, nè. Nèka kasokan Allah. Dhâddhi, jhâ' ngala' kasokanna dhibi', jhâ' ngala' karebbhâ dhibi'. Mon pas ngala' karebbhâ dhibi', pas bisa èbâlik. Sibuk kalabân urusan dhunnya itu lebih penting daripada urusan akhèrat. Itu masih mendingan. Mon sibuk kalabân urusan dhunnya, nah, mon kita pènter mengelola dunia nèka, bisa dhâddhi sabâb jhughân dhâddhi modal-modal ka akhèrat. Dhân jhâ' osa sè ghur-nganggur, lè. Enga' kaulâ nèka, lè. Enga' kaulâ. Alako ta' andi' lalakon. Alandhu'a ta' tao alandhu'. Ngarè'a ta' andi' sapè. Ngobu ajâm ta' andi' kandhâng. Dhâddhi nganggur ghuna. Bisa kala ka Pa' Ajaman mon parlo lagghu'na. Pa' Ajaman maso' sowarghâ, enga' kaulâ nèka maso' naraka. Maksodda orèng-orèng sè sibuk kalabân urusan dhunnyana, tapè pintar mengendalikan dhunnyana, èghuna'aghi kaangghuy kepentingan akhèrat, èdhâddhiyaghi matiyah atau kendaraan, mon lakar bisa mengelolanya. Tako'-tako' ghun tokang nompo'è dhunnya malolo ta' bisa mengelola dhunnyana kaangghuy kepentingan akhèrat. Nah, sè èkakobâtèrè mangkèn kan sanèka, Ma'. Sè èkakobâtèrè, mon abâ' la jhât mangkèn bhândhâ kadhunnya'an nèka ampon la bâdâ, tatapè merasakan dhâri bhândhâ sè bâdâ justru nyambi'i sajân tamba rèkong. Rè nyaman sè ta' barokah kèya, rè. Jhâ' rèng dhunnya, bhândhâ dhunnyana la mapan, ghi' nyambi rèkong ka abâ'. Nyambi rèkong ka abâ'. Dhâremma nyambi rèkong ka abâ', iyâ nèka, pon. Buktèna, pon. Kabbhi sè èlakonè. Ta' pernah nikmati sèttong dhâri ponapa sè bisa ènikmatin, bi' Pangèran èberri'i beban sè rajâ. Kodhu tekka hajhât mellè naghârâ, ompama. Dhâddhi, bân Pangèran ngèotekken la jhâ' la èberri' apa? Kodhu tekka hajhât mellè naghârâ. Empon ghân kanto bi' ghellun. Kaulâ dhibi' pusing, nè, kaulâ dhibi' pusing. Nah, dhing orèng mangkèn sibuk ka urusan dhunnyana, itu penting, lebih penting maksudnya ketimbang di urusan akhèratta, wa huwa minal halikin. Aro orèng golonganna orèng sè sak-rosak. Aro golonganna orèng sè sak-rosak. Mon padâ sibuk, ma', urusan dhunnya sè ongghu ta' bisa ongghu. Mon padâ sibuk, ma', urusan dhunnyana sibuk, urusan akhèratta sibuk. Ta' bisa, ten. Kèng ghun nyama, ya, mungkin di antaranya bâdâ jhughân, kèng ghun coma jarang. Pas padâ sibuk, malarat, ma'. Pagghun condong ka salajâna. Lebbi-lebbi nyarèya condong ka urusan akhèrat mè' ta' dhuli, nah. Ta' dhuli parèng orèng-orèng tertentu. Pagghun ghân condongan ka urusan dhunnya, pagghun. Rèng la kaulâ bân sampèyan rè jhât senneng ka sè jhât ètengalè mangkèn-mangkèn rowa. Dhâddhi bilâ ampon la nyata-nyata abâ' bisa ongghu padâ masibuk, urusan dhunnyana sibuk, urusan akhèrat sibuk, justru nèka minal mukhatirin. Nah, minal mukhatirin. Dhâri golonganna orèng sè kakobâtèrèn, ma'. Kakobâtèrèn dhâri ma'? Kakobâtèrèn pagghun akhèratta kala. Kobâtèr. Mon kobâtèr dhunnyana kala, ta' masalah. Kobâtèr mon akhèratta pagghun ghân kala. "Wa minhum muqtasid," can Al-Qur'an. Dhâddhi, nèmbhâng amal lo katon padâ, ma'. Amal bhâghussa ya berrâ'ân sagintal, amal jhubâ'ân ya berrâ'ân sagintal kèya. Pas neng è dimma rè? Pas sedangkan uji'na ampon la paddhâng, uji'na ampon la paddhâng, uji'na ampon la paddhâng, "Man kanatid dunya akbara hammihi," mon la dhunnya palèng rajâ sè èkarèkong, mon la dhunnya palèng rajâ sè èkarèkong, palèng bânnya' sè èkarèkong, padahal, nah, sareng Allah nè, ma', bânnè pas malarat. Afsahullahu ta'ala dhai'atahu. Afsallahu, afsallahu, maka mabânnya' Allah, sabâ Allah. Dhai'atahu, dâ' ka bhendhek dhunnyana orèng nèka. Dhâddhi, èpasajân bânnya' nemmo lalakon. Èpasajân bânnya' nemmo lalakon, coma wa ja'ala faqrahu baina ainaihi, bân dhâddhiyâghi Allah Ta'ala faqrahu dâ' ka kalaèpna. Wa ja'ala, bân dhâddhiyâghi, èngghi sè Allah, faqrahu dâ' kalaèpna orèng nèka, baina ainaihi, bâdâ è antarana mata duwâ'na sè orèng nèka. Semma' maksodda la. Mendekati la. Dhâddhi orèng nèka semma' ka kalaèpan orèng nèka, pon. Ta' abit, deh. Dhâddhi sè ngatè-ngatè, abâ' sajân bânnya' lalakon, rèya dhâghâng, rèya dhâghâng, rèya dhâghâng, rèya dhâghâng, rèya kalako, rèya kalako, rèya kalako. Sè ngatè-ngatè. Sajân bânnya'an jhâlân kaulâ bân panjhennengngan mangghi'i urusan-urusan dhunnya kadhi nèka, dhâddhi sajân tamba sibu'en sopajâ kaulâ bân panjhennengngan jhâu dhâri akhèrat. Nèka buktèna ampon. Afsallahu ta'ala dhai'atahu aktsara ma'asyahu liyusyghilahu 'anil akhirah. Aktsara ma'asyahu liyusyghilahu 'anil akhirah. Dhâddhi bân Pangèran cè' èpabânnya' pas sajân tamba. Sajân tamba bânnya' berurusan kalabân urusan dhunnyana, parlona, pentingnga, dhukana Allah dâpa' nèka ampon la. Cobâ'ânna Allah dâpa' ampon nèka. Napa? Liyusyghilahu 'anil akhirah. Sopajâ masibu', sopajâ masibu' urusan dhunnya nèka sampè' mon kaulâ bân panjhennengngan nèngghâl akhèrat. Ghânè' sakonè' èyantang dhâri abhâjâng, asalla adu'a marèna bhâjâng èlangngaghi du'ana. Asalla adzikir, èlangngaghi dzikir. Terros sibuk-sibuk akhèrra sampè' bân solat-solat ta' èlakonè. Tè-ngatè, coy. Tè-ngatè, coy. Dhâghâng ajâm ghâllu. Ma' nemmo sampingan, mesti rèng bâdâ sampingan gitu. Ah, ngallè, tamba polè. Dhâghâng kadhungdhung karè. Bâdâ sampingan polè, ma' nemmo. Terros sapanèka, dhâddhi sajân ètambâi bân Pangèran kasibukan-kasibukanna. Jhât èpapaddhâng mènè sakonè'. Ajâmma sukses. Nambâi dhâghâng kadhungdhung, sukses kè dhâghâng kadhungdhung. Dhâghâng pao, sukses kè dhâghâng pao. Terros sapanèka. Sampè' meddhek toko, nyewa kennengngan, ghâbây toko Jakarta, itu macem-macem, macem-macem. Terros pokokna pèkkèr ta' èpangalè ka akhèrat. Pèkkèr ta' èpangalè ka akhèrat. Mon è dimma è akhèrat bâdâ sowarghâ, è akhèrat bâdâ naraka. Mangkana urusan dhunnya jhâ' patèra' ka berrâ'. Bângo'a ngaberrâ'â urusan akhèrat. Karna orèng sapa sè berrâ' urusan akhèrat, urusan dhunnyana èpaghâmpang. Kèng ghun kaulâ bân sampèyan ta' parcajâ. Aparcajâ'ân, iyâ, jhâ' ghun masa' mon abhojhong malolo, bâi kasoghi. Sè sampèyan nga' ghânèka sè bhâsana. Bhâsana sampèyan kan ta' lebur sampèyan. Masa' mon abhojhong malolo ta' osa alako, Pa'? Bâcaan sapa sè ta' alako? Coma urusan akhèrat itu lebih penting, karena kaulâ bân sampèyan tidak akan selamanya odi' neng kanto. Bhâkal dhâddhi selamanya odi' neng akhèrat. Kadhi ponapa lanjhângnga parjhâlânan akhèrat, kodhu kapèkkèr molaè mangkèn. Ghun mèkkèrè sè sabatas kaulâ bân sampèyan nèka sè ghi' ta' ètemmo. Jhâ' dâ' remma napa dhâddhi neng dâlem kaodi'ân. Mon è akhèrat kan ètemmo kaodi'ân nèka. Kaodi'ân dhunnya nèka ta' ètemmo, Ma'. Kaodi'ân dhunnya nèka ta' ètemmo. Sampèyan makè pas soghiyâ. Apa akan sampèyan jelas akan menikmati kekayaanna sampèyan nèka? Kan ta' ètemmo. Orèng sè laèn pon akan, napa sampèyan bhâkal odi' karèkongan kalabân kalèbânna terrosan? Ta' ètemmo kèya. Jhâ' ngodi'. Mangkana, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Alladzi khalaqal mauta, Allah nyèpta'aghi matè, wal hayata, bân odi'. Bânnè odi' neng kanto maksodda rowa. Dhâddhi, "Alladzi khalaqal mauta," Allah nyèpta'aghi matè. Bilâ? Ghân sè èadhebbhâ namong kaulâ bân panjhennengngan manossa bhâkal matè kabbhi. Wal hayata, bân samarèna matè, Allah nyèpta'aghi odi'. Dhâddhi bânnè kaodi'ân sè dhunnya rè, bânnè kaodi'ân sè mangkèn nèka maksodda. Dimma? Kaodi'ân akhèrat, karna sè nyata kaodi'ân nèka akhèrat. Kaodi'ân dhunnya nèka kaodi'ân sè semmo. Kaodi'ân sè ta' èpangghi jhâ' dâ' ka'emma kaulâ bân sampèyan nèka. Iyâ, palèng muyassarun lima khuliqa lah. Muyassarun lima khuliqa lah. Èpaghâmpang kaulâ bân panjhennengngan ka sesuai, èpaghâmpang kaulâ bân panjhennengngan dâ' sesuai apa Allah nyèpta'aghina kaulâ bân sampèyan nèka. Mon jhâ' lakar abâ' èpadhâddhi ahli sowarghâ, insyaallah èpaghâmpang kaulâ bân panjhennengngan urusan akhèrat nèka. Tatapè mon kaulâ bân panjhennengngan jhâ' èpadhâddhi ahlina naraka, kaulâ bân sampèyan jhâ' èpadhâddhi ahlina naraka, èpaghâmpang kèya bân Pangèran. Napa? Urusan-urusan dhunnyana èsibuk kalabân urusan dhunnya, ètinggal urusan akhèrat. Mangkana jhâ' rosakèn atèna, pateppa', jhâ' kotorèn atèna, pabersè, jhâ' pettengngèn atèna, patèra', jhâ' paghâli atèna, palembu'. Dhâddhi mon abâ'na andi' dhusa rajâ, andi' abâ' alako dhusa. Sabellun berharap kaulâ bân panjhennengngan kèngèng rahmat, kèngèng kabellâsan, kèngèng pètodhu dâri Allah, pabânnya' asapora, pabânnya' atobhât. Malè ta' koca'aghi orèng sè nè mabânnè. Dhâ' orèng mabânnè, mabânnè. Malè ta' koca'aghi orèng sè nè mabânnè. Nè mabânnè. Dhâ' ma' nè mabânnè kok. Adhusa jhung bânnya'an, tapè mènta bellâssa Pangèran. Kan nè mabânnè, ya. Jhâ' entar kabellâsan, la. Sapora ghâllu, atobhât ghâllu. Ini ghâllu. Nyarè èlmo san-kasannaghi, kok sè la dhâddhi korbhina siswa. Dâlem Korpina Siswa, iyâ mahasiswa. Mahasiswa ini kan Korpina Siswa. Mahasiswa ini kan Korpina Siswa. La sarjana, la S1, la S2, la S3. Tetapi semuanya tadâ' buah daripada ilmu kasebbhut, karena ilmuna ta' nyambi teppa'na ibadana, bân ta' nyambi ka faida sè ètarèma neng dâlem omorra. Naudzubillahi min dzalik. Sè sakalèyan aghi' pabersè, jhâ' pakotor atèna. Mon atèna kotor, bersè'è. Mon atèna petteng, tèra'è. Mon atèna ghâli, lembu'i. Mon atèna rosak, pateppa'è. Mon atèna rosak, pateppa'è. Mon atèna gheddhâ', koraè. Mon atèna gheddhâ', bersè'è. Mon atèna ghâli, lembu'i. Mon atèna petteng, tèra'è. Moga-moga dhâddhi manfaat tor barokah. Sambungnga polè lagghuna. Moga-moga parpangghiyân è pagi mangkèn nèka dhâddhi parpangghiyân sè nyambi kaberkatan ka kaulâ bân panjhennengngan. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pecinta pendengar Qouliyah 371, saka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, tettep dhân kaulâ du'a mandhâr ponapa sè ampon la èdâpa'è padâpa', tor pon la èkapèyarsa, dhâddhiyâ bâgiyânna dhâri ilmin nafi'. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ay, ngarep ngènom sapè, ta', Ko? Ka'dinto, ka'dinto. Ngarep ngènom sapè. Apa geruduk sakalè, mè' semmok payontal kabbhi. Son ngonyong ka dâjâ, Fir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Tanya'aghi, tanya'aghi dâpa' napa endâ', èkalakson bâri' monyonyong ka dâjâ, è lapangan Sepakat. Hah? Dâpa' kopi, ta' dâpa' kopi, ta'. Oh, polana nang kalè bengkong, manyonyong. Keramik lebbi, Fir. Lebbi, lebbi, lebbi. Fir, ècapo' bâri' manyonyong ka dâjâ, Fir. Kancana, Fir. Bâri'. Padengnga, menneng-enneng, janji adalah hutang. Sapa sè soro ka bârâ' kaadâ', heh? Soro makan. Jâ' bâdâ. Pacok masih monitor ya. Oi. Palang. Sèr-sèr padâ komandin nèka. Iyâ, extra mic bâdâ. Pola bâdâ sè extra mic bâdâ. Iyâ, ini extra mic, Kang. Mon kènè' ta' lebur, belum rajâ. Oh, rajâ. Odi' Indra jârèya. Iyâ, extra mic rajâ jâ' nadi' Indra. Odi' tong. Aduh. Aduh. Betina di Nendra, extra mic rajâ. Assalamualaikum. Oh, koran aja dah. Koran berempat ini. Hebat deh itu, please. Extra mic korek. Si janda. Keluar-keluar, kara. Demah. Ollèna coba-coba. Wuh. Korena. Pak. Ya, tiga kedua. Carèta, napa, Cè'? Iyâ, teppa'. Teppa' gini. Lu. Cek, turunna. Turunna. Turunna, Bân. Assalamualaikum, Jariyu. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Tore Ba'al Barokah. Teng-ateng. Pancung, pancung. Pancung. Oh, ya, tepat aja. Kita tidak berkau. Kita ngiding pula, saya bisa, cung, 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 dia. Asal ngoca' assalamualaikum, Acong. Oi. Pajelas. Waalaikumsalam, pasèra. Iyâ, apa sopan. Waalaikumsalam. Ding, Pak Jagung pula. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi ponapa ka'dinto, Pak Jagung? Bagus. Jaga pèra', wah. Logan loro-logan, lagghu loko-logan. Kèrèman tadâ' apa, ya? Nomor kamma? Èngghi. Èngghi, atorè Pak Wahid. Lagi raja, napa cita-citana ghânèka Wahid ghânèka? Dibuat apa, eh? Nyarè nyaman. Nyarè nyaman. Nyarè nyaman. Iyâ, teppa'. Tadâ' emma. Tadâ' emma engko' asaka'a satèya. Iyâ, teppa'. Iyâ, iyâ, salam, Bri. Ta' bisa, mon satèya. Iyâ, Het. Asaka'a, Het. Wah, osom ojhân-ojhân. Ta' napa-napa adi. Bâ'na napa-napa adi kèya, Dan? Èrèken. Èrèken pèra' nyaman ngakan, tèya. Enjâ' biyasana mon nga' bâ'na ta' osa, Pak. Duya, ta' osa tolos. Terroè bâ'na jârèya. Bilâ saka? Namen padi. Namen, namen apa, Surya? Entah namen padi. Bilâ saka? Namen. Apa, Gung? Namen patok. Jis, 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 jis. Mellè solar. Mellè solar. Namen padi. Solar osa mellè kèya, dong. Iyâ, rèken tang eppa', rèken bâjâ pom. Namen. Bisa nolongè. Insyaallah, insyaallah langsung pas. Budal. Langsung. Cus, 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 cus. Benar. Apa istilahnya ya? Nyem, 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 ro. Pakanna tapi, Pak. Sera'-sera' bâdâk. Ayo, sera'-sera' bâdâk dia sing ngoca' aja lepae. Pakanna tapi, Pak. Insyaallah, insyaallah, bâdâ entar teguk. Langsung. Pak, apa mau nyapa, Juzair? Bânjâ langsung. Amonye apa, jâ? Langsung. Amonye biasa. Yo. Kena menengah ke operator sapa ya, Gerbeto aja, Jar. Kaulâ palotan, Pak. Bâdâ, jâ, operator sapa nyamana, jâ, Gerbeto, jâ, bâbinè', jâ. Wah, bilâ caca, jâ, lawas, buru kabbhi. Langsung. Gara-gara hantu. Langsung gabung. Langsung. Kaulâ palotan, Pak. Adâ' la teguk, pèra'. Palotan. Langsung. Mon palotan adâ' mon èpadhiyân teguk pèra' sè bâdâ. Ana' molotan. Mon pèra' caca malolo, Jet, palotan, palotan pèra' sè kacarèta, wa. Tapaè, tapaè, pèra' tapaè, enga' pèra' sè bâgi. Mon palotan terro nolongenna. Oh, nyepper ta' nyepper? Sè apa, ya? Palo. Orèng soro kèra, soro kèna mènga tapaè, orèng soro kokos. Mon palotan nolongenna. Kèyaè sè dânna', sè bhurung si Sardodi. Bâdâ è Salè kok. Ngèdingngaghi dissa' è Salè. È bâdâ masjid. Karena dia. Teppa'na bâdâ aja. Sè bâ'na sè soro. Adâ' oker pèra' pagi bengeng. Wah, bâdâ panima, Het, bâ'na, Het. Het. Ètem. Palotan ètem, gubessa. Palotan ètem. Tao bâdâ dimma bapa' è. Palotan ètem. Het, dâpa' dimma ya, Het, ya, la. Oh, oh. Bâdâ è lingkar, Het. Oh, nompa' apa, ro, Het? Palotan ètem. Ngo, ngo, ngo. Palotan ètem. Motor. Ngo, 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 ngo. Belum dah. Ya, ngabâlâ bâri' mana teppa'. Bâri'. Ompong ta' ojhân, bâri' ojhân polana bârâ'. Bengko tadâ' sakalè dia. Ayo, mon mangkat asaka. Berangkat. Ya, ka sètè. Sètè pasaran, Het. Berangkat. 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 La, tamaran ta' laju. Berangkat. Berangkat. Rame-rame. Berangkat. Hai. Berangkat. Aduh, son lengser dah. Rame-rame. Ser. Apa jâ' teka ta' cas. Sè penting bisa caca, Het. Sè penting rasanya, Bung. Lengser, lengser. Apa? Sè la mengè bâ'na, Het. Lengser, lengser. Iyâ. Iyâ. Ah, ya, cara mengè la. Berangkat. Ayo. Dâ' emma la, ta' èdhing, ngangghuy bâu pèng. Gimana mangkat, ah? Iyâ, mangkat langsung. Untung marèna nyosol, Het. Aja lengser aja, Cai Budi. Iyâ. Nyarè waffle, nyarè waffle, ah, nyarè waffle. Sè manis-manis rowa la, Jung. Enjâ' lengser ma' ngamok ra, Jung. Anu, Dang. Tao nggak makan, Jung? Iyâ, oke. Duh, duh, duh. Mara kana'. Allah. Halo, halo, halo. Selesai. Jâ' kabây ra bâ'na, Het. Rata-rata wara. Mè' la adhâ' ra mengngè bân, Ed. So. Bessa. Mon pas èberri'i bensin RRT. Bessa. Ser. Aman. Ser. Woi. Bessa. Apa? Bessa. Gubessa. Gubessa. Iyâ, apa? Gubessa. Apa, woi? Gubessa. Maling! Maling! Woi! Ka bârâ'! Gubessa. Bessa. Gubessa. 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 Lengser. Gubessa. Mon bârâ' nyaman korang, jân. Apa, Gung? Oh, iyâ, iyâ. Marè bâri'. Marè bâri', Gung. Gubessa. Oh, ya, Ferry dâteng la, Ferry. Ferryna dâteng. Aduh. Sè la bâriyâ ngangghuy iho. Tataran aja, 03 wae. Ini biar naruh dulu, manajer. 03. Kobessa. Kobessa. Napa, Pak So? Lengser ngangghuy 03. Oh. Ghu-lagghu bâri' teggok kobessa, Wer. Bâh. Anapa sampèyan ghânèka? Anu teggok. Kan teggok. Enten, ma' messè ghu'-ghângghu' sampèyan. Kan teggok. Napa teggok nèka? Ta' tao ka teggok, nèngkong. Abâs ka bâbâ. Oh, sè buwâ duwâ'. Enta' ngalar bat. Masa bâdâ rèng atanya, soro nèngkong kabbhi. Wis tolok kaè no, Jep. Wahid tako' nyasar, Jep. Dâpa' ghân dimma jârèya la, Jep. Wahid, Jep. Abâs ka bâbâ ma' pas alèmbâi. Iyâ, jârèya bâdâ fotowan palèng, mon ta' la bâdâ lènteng. Mon ta' iyâ bâdâ lènteng jârèya. Apa bâng lènteng la? Bâdâ dimma, bâdâ lènteng la? Nah, para adâ' bâlâ. Arè kèna. Adâ' baterena, yâ. Adâ' baterena, yâ, na. Kecuali la ngoca' lo batere, lo batere, buru. Anu, ta' aktif, jâ, no, no, no. Arowa. Suarana, wah. Coba lagi ya, anu, Jep, eppa'na co-koco, ya. Rèng towa, Cong. Co-koco nolaè bâ'na, pas dikata' di bâ'na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. Brother. Oh, berasa caca. Ngeri ngaji, ngeri ngaji. Sè bâca alif ba ta, wah. Malai. Ada katonon lah. Katonon lah. Bâdâ rèng ngajhi katonon. Malai. Terros ngajhi, Pak. Apa? Masih ngajhi rè lah. Ah, neng tempat. Ca'na jâgâ tèbung. Untuk 3.000 la kennyang, yâ. Maghâdhik la. Iyâ. Kan teguk jârèya. Engko' mon ka teguk tandhâ, jâ. Yâ, bâ'na biyasa ngakan roti. Iyâ. Roti Madhurâ. Dimma Pa' Jhâghung, la? Adâ', la, matè. Kancong. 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 Ghi' ngancong, Lèng. Ai, ghi' mandi'in. Kancong mandi'in. Langsung. Dhâggi'ân langsung. Dhâggi'ân langsung, Pa' Jhâghung. Ètelponna, bâjâ apa, bâjâ apa. Marèna ètelponna, pas. Ghi' ngorèngan arèng asaka' kèya. Arè roko'na ghi' ta' mellè, Pa'. Roko'na rèng asaka'. Rèng asaka' mon ta' èroko'è adâ' paddhuna ta' èsaka'. Èsoro pal-pal solandhu. Apa? Apa, yâ? Ta' kopok. Iyâ, iyâ. Èngghi, èngghi. Boleh terus mesta lah, tuh. Perrè ghulâ. Ghulâ saperrèt. Dhika lè ambu' è makam Cènèt. Èngghi, ghulâ ngambu' è Lentang, è pasa' è makam Cènèt. Dhika ghulâ jhâ' pèra' 500 meter ka lao', ano ka Dâjât. Ghâlâbân ghulâ mangkat, Dât. Oh, moso pocong. Oh, neng Sughâdhâng gampang ghânèka, pon. Anu, ngara, pon, entar ka Sabâna, neng ngara, pon. Ngorè kènè' ngasaka', cè', pon, wèt. Tèghâl kaulâ mangkat, pon, wèt. Èdhântè'a makam cèn lagi. Orèng towa nasi co-koco, Dang. Kayak ini. Kayak ini ngajak bu'-kelbu'an. Nah, orèng towa co-koco, Dang. Sapa jhâ' ngoco orèng towa? Engko' ta' toman jhâ' ngoco orèng towa, jhâ'. Sakè' jârèya pas bâri' sobbhu, pas solat dhâddhi mercon, jâ. Èdhing, èdhing. Ada baterainya aja. Iya. Sopan aja sama orèng towa. Yo, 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 on pas mapas werangan. Enjâ' kèya bâdâ neng è lao' ya. Itu. Nah, orèng towa, cokop. Lagi ya, Jet. Acaca moso orèng towa, rè, jhâ' pas-mapas. Èngghi, Pak. Kaulâ ta' kama'-kama'a. Ajhâr, Pak. Ta' bisa, jhâ', Tang. Sila palè. Mon tadâ' Wahid, ya, ta' kèra dhâddhi bâ'ân, ya. Sila palè. Ada sebelah. Ada sebelah. Pak Dot, nelpon bân. Dot. Buru. Sè ngabâlâ bâri', langsung. Arowa sè bâri', ro, sè nelpon, gitu. Soro entarè satèya, gitu. Ta' abâlâ jhân di paghâr. Ta' ngonè bân, ya. Yeh, bilâ marè akabâl. Bilâ marè nandhâng nebbhuwâ, Pak. Ih, bilâ la entek kabbhi marè. Allah. Bilâ la marè nandhâng kabbhi-kabbhi, tatajuj rè'-rèsè', buru asowara padâ, so kamandhâno, jhâ' pas papolong, gitu. Iyâ, iyâ. Ajhâlân soko bân dimona. Ma' bhuruna jân ko'. Polana Mènggu. Bâri' jârèya polana bâdâ kompolan è tèmorra bâ'ân, yâ. Iyâ. Iyâ. Ta' bulu bâri', jân. Yâ. Bulu bâri' cèdhâ kabhur bâdâ sè nyombhâng 5 meter, bâdâ sakèlan, yâ, ko'. Terutama jhâghung, kèra polè, cè' biyasana. Orèng soro, anu, soro mangkat. Bilâ la mangkat dâ' apa? Anu, kandhângan, kandhângan ka sè adâ'. Kandhângan tabu'. Bâri' molèna, ro. Oh, kadhâjâ manyonyong. Kadhâjâ sepakat. Terros ka pom bensin Menir. Oh, kadhâjâ ghi' manyonyong. Akabârâ'. Oh, èyan congabân. Iyâ, intina mon anu jârèya. Marè, mon èkalako. Marè, marè, dhâggi'. Tao neng ghuwân, sakonè' pèra', Bèr. Ah, lèng la 2 meter, 2 meter moso sameter. Parlona pèra' 2 meter, lanjhângnga 2 meter, lèbârrâ sameter. Ah, sadhâjâ Mènggu. Tako' bânnya' toko notop, to. Begitu, yâ loppaè bâri' bâ'na carèta bâr. Ta' pas èkèbâr kejjhâ'. Pèra' nyarètana baut, kan. Ècongngo' bâri', dârina bârâ' langsung ècongngo'. Yâ pèra' leppas, aghântè'è, aleppas, gitu. Yâ, napa dâ' na' kadâ'? Dâ' na' kadâ' kèbâ, Pak? Kèbâ. Na' sakejjhâ', Gun. Gun nambâna. Ah. Orèng soro longan-longan ajân. Apa dissa' ghâllu, apa marè kadâ' buru. Oh, kan on buta buru. Sakejjhâ'. Kan bisa èngghuy jârèya. Ini jhâ' kancong. Tadâ' èncong dinding, anu, dindingnga soro aolèng. Iyâ. Tun, yâ, sakejjhâ' bhâreng. Mon bâ'na ghenna' ro sakejjhâ'. Ta' abit, yâ. Palèng la yang-siyangan dhâggi'. Mon la marè, ro. Dinah jâg-jâgâ polè. Tuh, tao malem aghârâjâ dhâmma na'-kana' jârèya. Tapè telpon buru bâdâ è roma, yâ. Iyâ, marèna jiyâ, ka jiyâ, yâ. Iyâ, jâ. Bâgiyân lapèya polana, ro. Sapa, yâ, mon? Heri. Pèpèng. Ngèngol kothol sengko'. Oh, iyâ. Anu, jhân padâ. Kan ghellâ' nelpon bâdâ è diyâ. Abâlâ, entar dhâggi'. Boh, poko' dâteng iku, sengko'. Apa jârâghâna poko' dâteng? Iyâ. Poko' marè, bâ. Tuh, poko' marè. Iyâ, pagghun. Ta' tao talè adhumma'a jârèya, sè bâdâ è pèngghir dâjâ jârèya. Sè ka dâjâ pas ngala' jemma jârèya. Jârèya sè di tèmor rowa bânnè antèna. Bâ, kan mèpèt, Wir, sabâ' anu, Wir. Sabâ' mèghir dâjâ, Wir. Bânnè di tèmor romana. Oh. Anu la, maddhek la. Bânnya' nambâ'âna talè, ghun, somangèn polè, nambâ'âna talè. Iyâ kan, manjheng la, ko. Korek. Iyâ, ko' marè langsung. Mon terro ta' rèsè'a, rèsè' bâ'na bâri'. Long-hallongan palèng ngettas. Iyâ. Jârèya lekkas mè' sè jârèya. Mon ghun 2 meter kalè sameter. Apana 2 meter kalè sameter? Kan sè anu jârèya. Sè bâri' ro. Bâ iyâ. Oh. Iyâ, ghi' mellè bahan. Tok, Wir. Bâu. Apa lamèr, Wir? Oh. Masa gurpong, yâ? Yo. Gurpong. Tuh, gurpong nelpon buru. Bâ iyâ, Jong, nèng engko'. Marèna, Jong, nèng. Nakarana ghi' ta' jâgâ palèng, nèng. Jhâ' bâk posakat polana. Apa telpon enjâ', buru? Enjâ' langsung adâ enjâ', jâ'. Tapè enjâ' ceppet, jâ'. Kan jawab, itu. Poko' bahan bâdâ. Mon bahan ghi' ngantos dâri Sorbhâjâ. Satèya minggu, Nyo', bânnya' notop. Yâ, korangna bânnya' toko. Iyâ, mon bâdâna triplek. Paèsèr dâri tèmor. Ka bârâ', ka dâjâ. Bârâ' bâdâ. Kata pola maso' sinar. Agandheng maso' sinar. Sinar la notop. Iyâ, kaya karè ngallè, ra. Ebbhu ngèjhâm dissa'. Bâut pellè dissa'. Yâ, panjâgâna ro sabbhân ngebrik kèya ro. Dulu toko sinar, di tèmorna sinar, yâ? Yâ. Sè jual skotlet ro. Skotlet, jual sapatu. Ah, jadi, oh, berarti di bârâ'na sè jual stiker-stiker nyamar. Sè lao' jhâlân, sè lao' jhâlân. Mon iyâ, mon sè dâjâ ro kan sinar baru. Toko sinar, sinar di dâjâ dâng jual cat ro dâng. Ah, bâ'ân yâ polè. Bâlâi matek langghâr, bân soro adzan ko' akamat. Toko sinar malolo ro, toko sinar. Pas è bârâ'ân toko sembilan, è bârâ'ân polè toko tujuh. Bâdâ ghi' Jeffrey. Oh, iyâ. Enjâ' mokka' ta' nè bâk sèyang. Bâk sèyang, ghilâ rowa toko anu ro. Apa ro? Karena bangunan-bangunan ro, toko apa? Duh, bâk bânnya' karyawan jârèya, bâk lèbur è dâlem. Iyâ. Diskon satèya, sepatu, sandal, apa bârâng diskon. Ngèbâ'â dhâggi' sapasang. Ngèbâ'â sandal sapa, bârâ'? Ko' sè dâtengnga è bârâ' rowa pegghâ' sandal. Nyèppar ko' ka dissa'. Bâdâ diskon, diskon. Bâdâ nèka, Pak. Ngala' sèttong. Bârâmpa, kèbâ. Alhamdulillah, jâ. Jepri ngalla'aghi. Nomor 40 salajâ, nomor 42 salajâ. Ada Jepri, ada sè cocok, jâ. Cocok bârâmpa, dong? Atau sè mèra, sè celleng bân sè potè. Iyâ, sedang selikur. Hoi! Tuh, lagi sepatu, nah. Lo' bellu' nang ko' mara, anu, mellèyaghi. Mon bâdâ diskon ghâllu. È dimma jârèya? Adâ' sandal carpet, yâ. Kan nonton lagi kangkong, kopa'an apa? Apa jârèna dong, boh? Tak apa, het, wah. Sama lolo, nèka kèlong au. Het, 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 het. Ana'an jârèya mènta lagi sandal mellèyaghi, ra. Mènta ka orèng. Bâdâ Tèmorra Firman palèng. Let. Jadi ma, bâdâ kamma. Kan Firman malolo bâtengghung gitu. Gadang. Ini, Fir, aduh, het. Kita pegat lah, Fir. Aja pegat, Jack. Pak Wahid. Oh, bâdâ kè ora. Tè-ngatèghi. Samarèna lèkè dâlem ghânèka jhâlân bâk rosak. Adalah nyenglet. Ada nyenglet ki ajaran. Keluar tak ini sekali ki. Ada bakal ke dalam lah, mana. Toron lah. Iyâ, buru teppa' ka ongghâ'ân rowa ngara. Teppa' ka ongghâ'ân rowa ngara buru. Iyâ, bâreng igu. Lagi igu rowa buru ngara nyaman. Ada, ka bârâ' nyellep aja. Nyambi bopeng, mèra, Fir. Boy, bopeng aku ya apa? Iyâ, palèng dâggi' mellè dâpa' karaè baterena tadâ', ghun bisa monitor. Enjâ' serra', Wen. Serra', Wer. Bopeng kèra, Wer. Iyâ, serra' mon bâ-monitor. Iyâ, monitor malolo. Wah, tello arè, pa' arè kara, ta' lèma arè kara. Ta' ècas jâ' sè bârâ' jân. Iyâ, lèma arè ta' ècas. Ta' èngla serra', mangkana ghi' molè jhâman leppon. Bârâ' ghellâ' ngoca'. Lèbât, wah, lèbât è adâ'ân. Bâkassa, anu, cas, Bu, ghi. Mon anu, cas, kan bâdâ ghâmbhârân baterena, kassa. Adâ' lèma arè ghuru ta' cas, ya. Tapè ghi' nyaman, ya. Èngghi. Ghi' cas polè. Ta' napa cas terros, ta' napa, ya. Ghi, bilâ ngodi cas, ta' napa. Iyâ, bilâ ngodi cas. Mon pon marè, cabut. Nèkè bilâ ngodi'i cas polè, pas sabâ' ghuru. Lè ta' adhungkèlang. Mon èpanèngko' kan nyaman. Ntar lo soro cas terros. Pel. Mon cas terros kowa. Bârâs, Bân. Alhamdulillah, iyâ, mon toto' cas terros, yâ. Alhamdulillah, sehat, Il. Bârâmma berkabar bersama Madhurâ? Kabhâr. Penang-penang, kok. Madhurâ pancet wal pagghun, alhamdulillah. Ko' abit ta' ngèdhing sowarana bâ'en, dâ' emma bhâi. Adâ'. Mon bâdâ dhiyâ, iyâ ngontèk. Mon bâdâ sè ngodâ, iyâ tadâ', adâ' perangkat, pèra' sè bâdâ, perangkat dhisa, pèra' sè bâdâ. Dâ' remma rèya. Perkembangan penang-penang rèya. Tadâ' lajunè tadâ' kèrèman, tadâ' transferan. Adâ', macet ghântengnga'an. Laju matè kaghâ'. Budhu korèk. Macet ghânteng. Alako è lowar. Alako, iyâ. Mon pas ta' alako masè ghâdhâng. Ta' ngebbhul jâ' sè nyamana bu' dâpor, ta' mon bâ'ân. Alako ta' alako pancet. Sè sabulân 30. Selaè polana arè. Selaè rajâ. Iyâ, tatangghâna bâ'ân jârèya adâ'. Yâ, katanya kok ka Toto', yâ, kok mè' sakè'. Tapi ta' mengudara, marèna nyebrang, yâ. Bâdâ neng è Seli mangkèn. Tao, yâ. Cè' teng la lèbât ro, engko' lako atotop, mon polana lako atotop malolo, ra. Bâdâ neng è Bali, abit la. Iyâ, tanya'aghi. Mon tadâ', tanya'aghi. Mon bâdâ dinah, tanya'aghi dâ, yâ. Jadi biasa gundel, biasa dhâ-kandhâ. Pas tadâ' ra kan perlu dipertanyakan, gitu. Tuh, yâ, ca'-oca'an, tuh. Mon ngèdhing sakè', padâ lèng-lèng dâ' sakè', yâ, ghedhâng bighi ghi' ta' passa'. Mèkè bâ' matana dâ, yâ. Bâ' matana padâ. Saloy bân rojhâk, ro. Nèka ta' nemmo kabhâr. Tadâ' ètanya'aghi sabâ'ân, mon ko' tadâ', adâ', tadâ' rèng nya-tanya. Bâ'ân rèya mon la toto'a kongko', berarti bâ'ân sehat. Yâ bâdâ jemma, oh, enjâ' berarti bâdâ. Mon la poma jipo, engko' ghi' antara ka ghândhing, yâ, mellè entar ka apotek, berarti perlu dipertanyakan, gitu. Mon bâ'ân coran ta' peduli jâ' ka engko', ji. Jâ' ngandung. Perhatian, yâ. Iyalah, lanjut. Bâdâ firman, dâgghi' ko' unjuk rasa, standby. Bâh, korang peduli bârâmma bâ'na? Kan selalu atanya engko', "Dâremma, To'?" "Sehat." Berarti bârâs kabbhi. Tuh. Iyâ, bâ'ân ka tèmor ta' pernah dâpa'. Orèng pèra' sè pal-pal soro entar ka bârâ'. Kan sè pa'-lopa', orèng soro ka bârâ' malolo. Bân dhibi' ta' ka tèmor. Yâ, sementara waktu engko' istirahat, yâ, Lun. Ta' nèng kelaran roma jâ'. Atapa? Arapa nambâ polè, la? Alhamdulillah. Apa kadho? Acara aperriyan mènang gitu. Enjâ'. Enjâ', cè' lakar ta' èbâghi ko'. Tako' kapanasan, jân. Iyâ, teppa'. Tadâ' adâ' panas, dâ'. Mendung terros. Aku dâdâp, dâ' iyâ. Mon sèyang dâdâp, mon malem tor-nyalontor. Kèra-kèra yu' binglet, nah. Namen iyâ binglet, mon sèyang ta' kalowaran, jâ. Mon malem sè kalowar. Ngasè ongghu, dâ. Iyâ. Aro, enjâ' kah? Enjâ' burung kah? Iyâ, alhamdulillah, iyâ. Pokok ghi' mandi toto', jâ. Bâ'ân yâ polè. Apa ta' mandi, yâ, ngoca'. Ta' tao ada hal. Kan bân sè laèn ta' tao, ra, sè aja-aja. Iyâ, tèmpèngè tètèpaghi bâ'na è parkir. È parkir ada bârâmpa, 10.000 è terminal, macem-macem, bân. Iyâ, engko'. Neng pèra' saarè, 12 jam, 5.000, bisa. Iyâ, target, yo. Entar ka Sorbhâjâ, bân, parkir sepeda dissa' ta' 10.000. Kok dinna' 1.000 rupiah. Ro parkir dinna' arapa rèng Sorbhâjâ, ji? Engko' dinna' gratis, engko'. Iyâ, parkara è ghudhung orèng ta' tao. Ta' tangghung jerabât, korèk. Rèk. Lanjut. Dâmma bâtenggung, ngoca' langsung adâ' enna'. Het, het, wah, het. Oh, Pak, gitu. Dimma, Het? Arèng tuh nyaot-nyaot, nyaot neng Al Mukarram. Dâpa' dimma, Het? Mending la. Oh, maso' ka dâjâ. Iyâ, iyâ, ngatètè lècèn. Jadi, ya. Dhâggi' bilâ dâpa' la patè'è sopèrra. Enjâ', maksodda mesinna, Het. Bânnè sopèrra, Het. Adâ', mon ta' abâlâ. Ngabâlâ kan noro' ko'. sadhâjâ. Pernah ganten apa, Jet? Ikel. Iyâ, yâ. Bâ'na, yâ? Iyâ. Ganggu. Lorana. Apa nè binè jârèya, mè, carè mè jârèya, dina bâ'na, Jet? Carè mè kèng la kowa monyè dong, yâ, udah pakai emosi lapangan dâ' jâ la, yâ. Tapè dhu ghâdhâ bârâ', wa. Roger. Masa Jeffrey itu ta' kèdhing dâ' enna' dong, sè bâdâ santa' mara. Iyâ, sè binè jârèya, sè carè mè jârèya soro toron, jârèya lapangan pas ocol jârèya. Ocol, yâ, karena jika sibuk nalè, sibuk nang-ngonang katan. Nyaman sibuk nalè na, yâ, ngaco. Apa sè noro' jârèya? Sudi yâ, yâ? Iyâ, buna jengka' dong, buna jengka' noro'. Mohyar satondun. Oh, Mohyar, Mohyar noro' kèya. Odi' jârèya Mohyar jârèya kèya, iyâ. Jârèya kan matè, bâ'na. Sembu dâ' dong, kok budi-budi. Mohyar yâ satondun noro' kabbhi, bânnè sakejjhâ'. Arapa Mohyar yâ, mon tadâ' lakona la bâri' rombu yâ, ano, Het? Pas solat berarti mercon, Het. Iyâ, iyâ. Ètanya'aghi bân binèna Mohyar bâ'na. Ma' tao ka Mohyar? Ta' tao jâ' korèng pakèyan, nang. Iyâ, bâ'na Mohyar jârèya pas solat towa. Bâri' sombu, berarti mercon jârèya. Bilâ tellasan ocol. Ajârè kan somar korong, bâ'na macem-macem orèng. Wah, ta' kala ka orèng ongghu, dong. Yâ, pabângal ka Mohyar jârèya. Lè sèhèr. Yâ la. Aduh. Cukemmè, aduh, padâ jâ, dong. Adâ' èlang, Lèt. Ta' ngèdhing jâ, Lèt. Coba bâdâ èlang dâlem, Bre. Anu. Bâdâ bâbâ. Yâ, dâgghi' bilâ onga' jârèya bâ'na. Bilâ onga' ranyèng polè, Het. Apa polè bâdâ Al-Mukarram bâ'na jârèya. Rabâb bâ'na jâ. Iyâ. Iyâ. Ina ghâmpang dâgghi' anu, na. Begitu, begitu. Yâ, begitu-begitu, Bân. Wah, beri permen lagi, mana begitu-begitu. Oh, iyâ, iyâ, begitu. Ambu, tau. Nah, kan, nah, sapa? Al-Mukarram, kan nyaman jhughân, Pak. Bapak Jeffrey bagi jhughân, ya Allah. Nah, itu ambu jadi monitor, nunggu. Dâgghi' nyèpper bâ'na ka Al-Barokah, pas rong-corong ngarowa sè tello' lèma'an pas kèbâ. Corong. Rong-corong, dong. Iyâ, rong-corong apa? Sapeker, bro. Iyâ. Ngadèsè, yâ, dong. Adhu, ghun, yâ, pacang è bengko nangko, ta' sabâ' è langghâr. Tako' ta' padâ bân sèngko', wa. Yâ, mellèaghi pipa bândhâ, Het. Oh, mon bâ'ân, mon mellè mesin, kellar. Mon mellè pipa, ta' kellar, bâ'ân, yâ. Ngacowa, mon ghun kaponakanna jârèya ngacowa, ghun ella. Karna sè mattowana ponakanna. Coba, coba, tèmor, padâ bârâ'. Sè ajhâ' ghuna sajjhâm, yâ. Mon carèngè-carèngè, ojhâ, ra. Dhâri dissa' pas ojhâ, ra. Iyâ. Yâ. Yâ, kadhâng, yâ, la lupakan, kadhâng. Anu, yâ, prank. Dâpa' la. Ah, hampir, hampir. Hampir, hampir modhon, jâna sè rèng Jhâbâ. Kok ta' begitu? Adâ' budhu'na bâ'na ta' ngèdhing nyana kèyan. Ini antena nang mandhep. Yâ, aghi pipa, Cong. Adhu, pipana sè masang amara naè'aghi. Ta' iyâ, la sulat, ra. Ara sè naè'a sè ta' nemmo rè. Nyoro piking, adhu pipana la. Du, anu rè, du pipa la, wa. Karètongngaghi rè. Apa lebbi, yâ? 35 meter kosè. Iyâ, tèka la kabellâ 35. Pipana bâdâ è bâbâ, ta' bâdâ sè lècèk. Ora nyorong ko' pas majârâ bârâmpa ra bâ'na. Anu, èto' lèma' sabidhâk. Èlettaghi ka songay engko' bân. Lè Wahid lè noro'. Aduh, ya Allah. Met. Telet. Tacelet lah, Net. Apa, Dong? Apa, dah? Oh. Itu toron è lao' ghâllu. Boleh lah, Dong. Kita ngèdhing, wet. Jhâ' ta' èara'aghi, Dong, ta' èsara'aghi ka sè nyaman, jhâ'. Sarèyaghi, wah. Lah, iyâ, ra, eppa'na, iyâ, ra. Jhâ' beng-tambeng, wah. Sarèyaghi ka sowara sè bersè la pècè'. Ngèdhing, Net. Iyâ, ka masjid, Dong, bâdâ masjid. Oh, dâpa' ka masjid la. Iyâ, abhâjâng è dâri lu, Et. Iyâ. Asonnat ghâllu. Itu lèbât lao' jârèya. Iyâ, tahajjud ghâllu. Bâ'na lèbât jemma jârèya, Et. Bâdâ è lao', polana bis mini, wa, Dong. Lèbât è lao'. Dhâggi'ân nyaman, kèng dâ' jâ'â ghâllu ka adâ'. Nyaman molè ka lao' patè ta' atel-bidel. Bâ'na lèbât anu berarti. Lèbât Mandala, yâ? Iyâ, ambu è masjid, yâ. Itu, mon ta' ambu è masjid. Nah, iyalah. Parkir. Ambu ghâllu. Ayo, Dong. Ella. La parkir, iyâ, dhiyâ ngala' odu' ghâllu, bân. Ella lèbât ano. Ta' ka ano, ta' ka kèyaè, jhâ'. Lèbât la. Dâ' jâ' kadâ' laju, dhâggi'ân molèna nyaman dâ' enna' parkir. Sè ajel-bejel la dhâggi' sè ano jhâu panèngnga. Ma' molar, Cong. Kompoy, yâ. Begitu. Adâ' namong ta' padâ narèya. Apana? Iyâ. Jhâ' ta' dhâggi'ân molèna nyèpper, Pak. Bo, endâ' ghi' bâdâ salju. Saroba. Akadâ' jâ' kadâ', Pak. Ka lao' kadâ'. Lu kadâ' jâ' kadâ' ghâllu, kok. Kadâ' jâ' kadâ', Dong. Iyâ, mon ka lao' kadâ' bâ'na ka bengkona Firman. Kakè anu, yâ. Soalnya sè seppo la bâdâ è dâjâ la satèya la. Kadâ' jâ' ghâllu kèng lèbât sè tèmor, pondhughân binè', ro. Iyâ, kan berarti mo' dulla dâri tèmor, Bang. Begitu, enjâ', dâri lao', Mas. Engko' betul dâri lao'. Oh. Iyâ, Diyut. Iyâ la. Poko'na dâpa' salamet, bân. Ollè mandhâr salameddhâ kèya. Tapè salamet ghellâ' la mangkat kol 7. Moso Sariman, wa-duwâ'ân, wa, mangkat. Antara mesin salamet. Yâ, lèbât tèmor, lèbât pondhughân binè', lèbât sèkona lambâ'. Itu. Sambi ajhâlân, ghu'-ghângghu'. Begitu, begitu. Dus. Wala pada dus. Aja jârèya ano, sarèyaghi ka sè bersè. Na pècè'. Iyâ, enjâ' marè nelpon ka Kèyaè Burun. Waduh. Kadâ' jâ' kadâ'. Itu. Tako' ta' pangghi, ta' èko. Iyâ, ta' omè. Iyâ, terros ambu ka kobhurân. Iyâ, mon ta' ambu sè nyèmpang dâjâ nyaman. Iyâ, ambu kasta. Mè' ambu kasta dhâggi'ân. Iyâ, mon ta' ambu kasta nyaman nyèmpang. Bâ iyâ molèna maksodda dhâggi'ân. Begitu matè lètan. Di tèmor, terros laju. Di sana, enggak. Wah, nabân saromban bibir. Kabisan no, nang ajunan kane kene ra ta' korang nyoso, ja. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, bân antara nyabis mau dikontak bân ayat, biasana bân. Mon ta' cè' bâ'na sè nyoro jârèya, Dong. Bâ'na mèyan di tatangghâ carèmè. Bâ'na sè nyoro, Dong. Bisa nanti bi' jago ca'è pegghâ. Allah, ma' odi' rawa datang. Tè-patè'è, wala. Tè-patè'è la. Tè-patè'è. Ya, odi'. Anu, ya. Salah depan, odi' pesawat, ta. Patè'an tadi ki ondong. Ya, patè'è, ambu. Padâ na Satpol PP, padâ sakalè jadi, ya. Mon bâdâ lebbi nanten, ghi, Pak. Èlmo karam. Tèngghi, tèngghi, aè, ghi, lagi bungku. Pola nangguy antena no, mè' èberri' anten salanjhângnga no, Salmo Karam, ollè barokah. Ollè barokah, ngorangè kabâlânjhâ. Iyâ, bâdâ dinna' ya, antenna ya. Kemudian gue bâ'na konè'è. Buradang, ya. Kalau nangguy kalampiasan lerro. Ya lah. Lanjut lewat, ya, Pepeng datang lewat. Lanjut, Ludus. Lanjut. Iyalah. Itu. Tadâ' Pak Hiro.